ɓure kaaleteeɗe e makko biiɗo na gayna ɗum. Haatirde mum ko e puɗɗagol kono gaynataa. Ɓure kaaleteeɗe e makko biiɗo na gayna ɗum. Haatirde mum ko e puɗɗagol kono gaynataa. Yaasin ko innde nde Allah woodi ne fawti heen. Qur'aana wonde mo mursalan jom ismata. Si ko neɗɗo inni Allah inna Muhammadan, ɗiɗo sinndondirɓe ɓe njaadi haa ɗo ɓe ceerata. Si ko neɗɗo inni Allah inna Muhammadan, ɗiɗo sinndondirɓe ɓe njaadi haa ɗo ɓe ceerata. Mo waɗaani ɗum jaɓetaake dewugol jooma mum, bal kanko ni ɗum naannoyi mo e riddata. Barkeeji mantuɗe ɓurɗo winndere yaakora, mbele janngo maa ɗum dandu loohoɗo mo semmbata. Bakkiiɗo tambi bakkatuuji na rondoyi, gamanɗo moƴƴere keewɗo ɗoyini mo fintata. Biyeteeɗo Ibnu Umar wona jiili Muhammadin, kebbinɗo welsungo darɗe jamma o wujjata. Biyeteeɗo Ibnu Umar wona jiili Muhammadin, kebbinɗo welsungo darɗe jamma o wujjata. Kono aaye Alqur'aana wi'i, "Laa taqnatuu", hoto piɓtoɗee yurmeende joomen firtata. Kono aaye Alqur'aana wi'i, "Laa taqnatuu", hoto piɓtoɗee yurmeende joomen firtata. Joomam ko barke Nulaaɗo maa min jaagori, yaa suudu min suddaari inna rahmata. Joomam ko barke Nulaaɗo maa min jaagori, yaa suudu min suddaari inna rahmata. Kane barke Seex Tijjaani dente wilaaya fof, fuɗɗoode haa wortoode daaɗe o yaɓɓata. Kane barke Seexu Muhammadu Allah jaabu duwaaw. Sariif. Kane Seex Umar jaambaaru cuusɗo mo hultata. Kane Ahmad ibn Abi Bakrin joftina, kane Ibnu Ismail Aliyu mo tampata. Kane Ibnu Ibrahima Ceerno Muhammadin, Alhaji Ali ko moƴƴo uurtini sunnata. Kane Ibnu Ibrahima Ceerno Muhammadin, Alhaji Ali ko moƴƴo uurtini sunnata. Kane barke Ceerno Muhammad ibn Saidina, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴereeji ko huuɓata. Kane barke Ceerno Muhammad ibn Saidina, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴereeji ko huuɓata. Kane barke Ceerno Khalifa Najil Sirajina, lomtiiɗo moƴƴini lomtugal mum bonnata. Kane barke Ceerno Khalifa Najil Sirajina, lomtiiɗo moƴƴini lomtugal mum bonnata. Yo Allah sembin darnde Ceerno e diine he, yo jaɓte makko ko Ceerno golle sunnata. Yo Allah sembin darnde Ceerno e diine he. Yo jaɓte ma koko Ceerno golle sunnata. Kala yiɗde makko e saɗde yaaja ɗariiqa o, yo haqqokin ɗum Rabbuna jom quwwata. Yo juutnu nguurndam makko haa ɓura baaba o, yo rokku en ɗoftaade peenji e xufuyata. Yo juutnu nguurndam makko haa ɓura baaba o, yo rokku en ɗoftaade peenji e xufuyata. Yo juutnu nguurndam makko haa ɓura baaba o, yo rokku en ɗoftaade peenji e xufuyata. Yo yetto jettuɗo Allah fooli mo yetti fof, juulɗeele Allah ceniiɗe tedduɗe lesɗata. On non ko Ahmadu ɓurɗo yettude innde mum, e Muhammadin jettaaɗo bajjo Aminata. E koreeji makko sahaaba en kane rewɓe heen, kane rewɓe caggal maɓɓe haa ñande saata. اللهم صل على سيدنا محمد.